dros y blynyddoedd dwytha, da ni wedi cael clasur ar ôl clasur rhwng y ddau glwb yma. Ond ar hyn o bryd, Casnewydd, pencampwyr y Gyngrair, yn herio pencampwyr presennol Cwpan Super Rygbi Cymru. Mae hon yn sicr am fod yn ornest a hanner ym Mharc yr Arfau. Llanymddyfri 3 pwynt ar y blaen ar hyn o bryd ar ôl y gic-gosb gan Iwan Hughes. A Casnewydd yn gobeithio taro'n ôl y fan hyn. Cais neu bwyntiau o unrhyw fath. Jack Lloyd yn symud i tuag at yr yslys bella. Y gic drwad gan Carwyn Penny yn darganfod Morgan Williams. Yr asgellwr o Gaernarfon yn croesi'r gwyngalch. Cais cyntaf y gêm yn dod i Gasnewydd. Lee Rees i Hughes. Yn crymanu, yn hyfryd, yn arbennig, cyflymder. Yn cael ei daclo yn y bod, Cian Abraham. Ond fyny i ddwy feter allan. Tro mae Griff Evans yn cario. Lee Rees yn tyrio am y bêl, Jamie Hughes. Mae o'n licio cais bob hyn a hyn. Y bêl wedi mynd yn ôl. Iwan Hughes i Rodri Jones. Jones yn ymestyn. Metr yn bryn. Os nad llai, braich allan gan y dyfarnwr. Hughes yn hir tuag at yr asgell. Ac yn taro'n ôl, Llien Morgan. Llanymddyfri ar y blaen unwaith eto. Llanymddyfri yn ymosod unwaith eto. Yn cario'n gryf, Evan Sheldon. Yn y crys rhif 8. Braich allan gan y dyfarnwr. A Lee Rees gyda'i ddwylo ar y bêl. Pwy a wyr be wneith ddigwydd o fan hyn. Hughes allan o'r drws cefn. Joe Powell sy'n hynod ddylanwadol i Llanymddyfri'n cario. Stewart Worrell dros y linell fantais. Cymal ar ôl cymal. Llanymddyfri sy'n dal i ddod ymlaen. Rodri Jones fan hyn yn cael ei lorio gan Tom Devine. Brian Watkins yn helpu i selio'r bêl, ond y gic dros y top gan Lee Rees. Yn adlamu yn berffaith i'r porthmyn. A'r asgellwr Harry Dole yn croesi ail gais o'r gêm i Llanymddyfri. Maen nhw'n chwarae rygbi prydferth yma. Casnewydd yn hysgod y pist. Angen taro'n ôl yn fan hyn cyn yr hanner. Jack Lloyd yn cael ei amsugno gan Berian Watkins a Joe Powell, ond y dyfarnwr yn deud na tackle oedd hi, dim sgarmes. Y bêl yn lan ar blat i Skinner. Skinner yn gryf. Buckland. Buckland yn mynd amdani. Pa mor aml da ni'n gweld y mewnwr bach yn beryglus o gwmpas ardal y dacl. Bêl fyny'r siwmper gan Henry Palmer. Cais yno i Gasnewydd. 5 pwynt rhwng y ddau dîm. Yr ail hanner yma ym Mharc yr Arfau. Casnewydd 14, Llanymddyfri 17. Y ddau faswr wedi bod yn brysur i ffwrdd o'r tŷ. Yn Casnewydd yn fan hyn gyda'r cyfle i wrth ymosod. Carwyn Penny ar gic letraws. Arbennig i ddarganfod Harry Ackerman. Ackerman, y draig nerthol yn cario'r bêl. Buckland yn gweld cyfle i fynd amdani. Cian Abraham yno i wneud y dacl. Kyle Taylor yn gorfod camu mewn i safle y mewnwr dros dro. Dyfarnw'n hapus bod hwnna heb fynd ymlaen. Buckland i Morgan Williams yn chwarae heb rif ar ei gefn. Tom Devine, Garin Harris. Y boes mawr yn dangos i sgiliau pasio nhw yn y bôn. Callum Bradbury oedd gyda'r bêl. Buckland yn ôl tuag at yr ochr bella. Yr eilydd Wade Langley. Casnewydd rhyw 10 metr allan yn fan hyn, allan tuag at yr asgell. A pwy sy'n aros amdani, ond y clo mawr, Josh Skinner ar yr yslys. Casnewydd ar y blaen unwaith eto. 4 pwynt rhwng y ddau dîm, felly Llanymddyfri yn penderfynu mynd amdani yn troi trwynau ar y pwyntiau. Angen sgôr yn fan hyn felly ar ôl mynd amdani braich y dyfarnwr allan unwaith eto. Lee Rees yn symud y bêl, mae'n gyfle fan hyn i drio rhywbeth chydig bach yn wahanol. Ond yn penderfynu cario ymlaen drwy'r boes mawr. Hughes yn cael ei lorio gan Carwyn Penny. Lee Rees i ffwrdd o'r llawr, ond dal i fynd, yn mynd am yn ôl. Cian Abraham. Yn gweld bwlch amddiffyn Casnewydd yn agor led y pen, a mae'n dal i bwmpio'r coesau. Nôl fyny i ddwy feter allan. Worrell yn cynnig ei hun. Dadlwytho brydferth gan y porthmyn. Ac yn sgorio ail gais o'r gêm.
Llien Morgan, Llanymddyfri nôl ar y blaen. Mae hon di bod yn gêm a hanner. George MacDonald yn llithro i'r tir. Harry Dole yn gor'o cymoni'r bêl. Yn edrych fel petai Cian Abraham wedi wanafu i ffwrdd o'r dacl. Gabe Howley yn cario MacDonald. Symud y bêl yn fan hyn. Yn ôl i Harry Dole dros y bêl yn ceisio i dwy'n hi. A'r dyfarnwr yn gweld y drosedd. Llanymddyfri ar y blaen, pwyntiau i'r gornel, penderfyniad mawr. Johan Hughes gyda'r tŷ yn penderfynu mynd amdani rhwng y pist. Casnewydd 21, Llanymddyfri 25, a'r cloc yn tician tua'r coch. Arlein yn gywir gan Wade Langley. Casnewydd ar ei hôl hi o 4 pwynt ar hyn o bryd. Fase Cais yn ddigon i'w rhoi nhw ar y blaen. Ysgarmes symudol yn troi chi yn nerthol dros y linell Cais. Edrychwch faint mae hyn yn olygu i'r chwaraewyr. Maen nhw'n dathlu fel petai nhw wedi ennill y gêm. Ond y Cais yno i Wade Langley. Lloyd i roi Casnewydd triphwynt ar y blaen ac yn gywir. Casnewydd 28, Llanymddyfri 25. Johan Hughes i ail ddechrau'r gêm. Dim llawer i fynd yn y gêm hon erbyn hyn. Eiliadau ar y cloc. Gofyn i'r blaenwyr, cymal ar ôl cymal. Casnewydd sy'n agosau i gael ei dwylo ar y tlws. Ar Cwpan Super Rygbi Cymru. Y porthmyn yn brwydro am y bêl, ond y bêl dal yn wylo. Casnewydd. Breichiau yn mewn o'r allan yn gofyn am gymorth gan y dyfarnwr. Yn gofyn faint sydd i fynd. Dim llawer yw'r ateb. Casnewydd sydd ar drothwy ennill y Cwpan. A Casnewydd sydd wedi cipio'r Cwpan ar ôl ennill y gyngrau'r llynedd. Casnewydd erbyn hyn sydd â'i dwylo ar y ddwy dlws. Nhw sydd wedi ennill Cwpan 2026. Hard fought, like Llandovery, excellent side. They pushed us right to the edge, and credit to the boys really for digging in all the way to that last 78th minute when we scored that maul try. So credit to them to sticking in it. And look, it's been a tough 2 weeks. Semi-final was hard against Arfau. Today was hard, but absolutely over the moon. And credit to the boys for digging in and getting that W. Just, i bod honest, just wneud yr un peth nath ni hyn o fel oedd pawb wedi rhoi popeth mewn i fe. A fel am y cwpan yn mynd am y chwaith, mae Casnewydd yn tîm arbennig. So, yn y diwedd 3 points, so, yeah. Rolling on to the end of the season with this little bit of momentum is massive. It is the business end, like this is where trophies are won and this is where finals are made. So, yes, start of the season wasn't as good as what we wanted. I didn't get those wins, but really happy with how we've turned the corner from December and onwards, and yeah, just really happy, and hopefully we can continue this momentum till the end. Pencampwyr, Cwpan Super Rygbi Cymru yw Casnewydd. Ben Roach yn codi'r Cwpan yn uchel. Mae o erbyn hyn wedi codi y tlws yma ac y gyngrair. Mae ganddyn nhw y 2 Cwpan yn eu cwpwrdd nhw.